hold up. Oke guys, sekarang aku lagi di Sumenep. Sumenep. Di Sumenep. Déjame una vez, te perdono. Déjame otra vez, te conozco. Cuma ada Ramang, ayo. Itu ada jam-jam ya. Déjame sola hoy en la mañana. Déjame para allá, se va la gana. Yo te di. Ini kita sudah di sirkuit. Halo guys, selamat pagi. Pagi-pagi kok mendem rek. Nih hari ini mau balapan. Berdua berangkat. Ya, dua. Que no te vale nada, no me juegues como ajedrez. Yo te confié en ti, mis secretos, y yo viví por ti, sentí completo. En el final, no importa. Siempre me dices que me amas, pero siempre en la cama. Cuando digo que te amo, sé que no te vale nada. No me juegues como ajedrez. Siempre me dices que me amas, pero siempre en la cama. Cuando digo que te amo, sé que no te vale nada. No me juegues como ajedrez. Guys, sekarang aku sudah di pedok. Di sini suasananya ramai banget, bener-bener ramai dan penontonnya juga ramai. Karena di sini itu terakhir ada balapan kayaknya 1 tahun yang lalu. Gimana suasana hari ini? Rame, full pembalap. Ini mau jadi pelopor 400 starter. Berapa? 400. Oh, keren ya. Di sini tuh jarang ya ada balapan ya? Jarang. Ini baru tahun ini ada lagi. Ya. Nah, terus apa? Apa? Keinginan selanjutnya apa? Apa sih kalau keinginan tuh? Apa? Harapan. Harapan ke depan tiap tahun kita sudah ini mengadakan jadwal paten Ya. dari macam-macam otomotif, dari balapan motor, drag race, drag bike, adventure, ya semuanya. Biar Madura itu maju. Thank you Mas Edi. Ya. Wah, Irham. Des ya, Des dari Malang. Jul, gimana mau balapan hari ini? Ya, bismillah saja. Modal apa? Hah? Modal apa? Modal nekat Modal. sama modal biaya. Ya. Nah, kesini sama siapa aja? Ih, ada Roni, Panu, dan Oh, ini yang teman-teman. kemarin viral ya? Ya, Kemarin liaran 10 1M. juta, 1M. 1 M, 1 minggu gak kebayar. Ini siapa aja pembalapnya sekarang? Oh, Koko juga. Siapa? Koko, adik Koko. Ada Kuku, Bawa motor apa aja, Jul? FJ200. Punya siapa? Sama punya tebok, terus Cong, pastinya. Lo cupang nggak di sini dah? Oh enggak, Oke, semangat ya, Jul. ya. Harapan hari ini apa? Podium Gajian. satu semua. Berdoa boleh ya. Iya. Merongkai. Ini ada Cak Panu. Kapan nikahnya? Oh iya, besok kalau nggak kesiangan. Kilo cah mendem. Ya ini Erwin Serondeng. Serondeng. Ya temennya Dendeng. Udah kaya ya sekarang ya. Nah, Udah kaya mah beda. Udah kaya dia. Udah kaya mah beda ya. Kayak monyet. Saya monyet. Ini lah bos. Ini Ini loh sekarang jadi bos ini. Oh iya, ini Dia ada mah- sister di Malang. Oh iya. Oh iya. Dia macak kru. Aslinya. Padahal bos. guru. Halo Pak, selamat pagi. Selamat pagi. Ini gimana balap hari ini?
harapan kita sukses. Selamat datang untuk idola saya. Sukses Bibin. Iya. Pak, sekarang balapannya rame apa gimana? Suasana balap hari ini? Nah, untuk proses pendaftaran masih berjalan. Berjalan. Nah, jadi kita belum bisa menentukan berapa pesertanya yang pasti dan mana yang ada capai kuota atau yang perlu dibatalkan tidak mencapai kuota. Tadi ada beberapa kelas yang dibatalin ya Pak ya. Nah Pak, di sini kan jarang ada balapan. Nah terus harapan kedepannya apa Pak? Harapan kedepannya ya kita berharap sih jangan sampai ada pembatalan dengan minatnya mungkin pembalap lokal atau pembalap piala bisa bergabung di sini. Harusnya seperti itu. Oke guys, setelah selesai main Matic 200 dan bracket, kok diketawain? Asia. Nah ini suasana di pedok. Oke teman-teman, sekarang aku lagi bareng ini ya. Mas, balapan hari ini gimana? Mas, dari kapan di sini? Ayo peserta WB13 Presentasi Tune Up 1W pemula poin. Nah, harapannya buat kelas berikutnya gimana Mas? Nah, besok kan di Desi nih. Persiapan buat di Desi apa? Ini kan ada juara umumnya, balap nggak? Berarti tinggal 10 menit. Terus yang ke-15 Bebek Bupatak. Ajar gimana balapan kali ini? Terakhir jam 5 mohon perhatiannya teman-teman. Apa aja yang udah main? Terakhir jam 5 Sama-sama. 17.00. Mohon teman-teman
Thank